3 pemain termuda di sejarah Piala Dunia. 1. Norman Whitehead, Irlandia Utara, 17 tahun, 40 hari, Piala Dunia 1982, ex-pemain Manchester United itu adalah pesepak bola termuda yang pernah bermain di Piala Dunia, yakni pada edisi 1982 yang digelar di Spanyol. 2. Samuel Eto'o, Kamerun. Samuel Eto'o masuk ke dalam daftar pemain termuda karena ia sudah bermain di Piala Dunia saat umurnya 17 tahun 98 hari. Pada saat itu, Eto'o harus menjalani laga melawan Italia pada fase grup Piala Dunia 1998 yang digelar di Perancis. 3. Femi Opabumi, Nigeria. Femi Opabumi adalah pesepak bola dari benua Afrika yang masuk ke dalam daftar ini selain Eto'o. Ex penyerang timnas Nigeria itu melakukan debutnya di Piala Dunia 2002 di Korea Selatan Jepang saat laga melawan Inggris pada babak